erum ekki búin að kasta það. Nei, þá setjum við að bringa þér á. Já, ok. Hvað hefur það okkur? Já, það er þú út að leiðir þetta. Já, ok.
Bawah. Pulla.
So here, here, almeno ecco qua.
Friðrik, þú eru að passa að það er alltaf verið að spila, sko. Og hér er... Lína og Elín. Það er að skrifa hérna. Getur skrifað? Ég er að... Herðu, þú eru að skrifa hjá okkur. Þetta er bara best að skrifa. Jú, þú fyrir bóla. Karakter sem byrjar.
Sei något sånt. Hoppa! Hoppa!
Sen está fyrir búin.
Pælir út í Gistu með þér? Geir, ægir. Hver?
Ja. Ja, först. Strax. Ja.
good.
Ég væri til að hafa hann í ákveðin. Já. Það getur maður ekki. Getið þið ekki sett inn líka bara hvað þú kastar? Jú, þú getur bara Bara sagt. sett það jafnóðum bara. Þannig að þú ert... Já, ok. Gýrið það bara 66. Já, það eru hliðan. Sorry,
Ég hefði svissast. Sex. Börst bara einn. Getur við bara... Já, ok. Nej, 20. Nej. Ja, daar spring. Kan ik weer? Gerður 46. Dat is zo easy.
3 ore. Miklu betra en 39. Hallur og Helgi sem við spilum.
دیگه چه جواب
Antiga motrice che non ha.
gert 13, sinnum 3, það er þrefaldur, plús 9, plús 11. Þú ættum allir að reikna, þú getur gert þetta svona.
Helgi. Helgi. Búinn. Ætlandi. Var einn í fyrstu Hún er sko. Það var alltaf bara einn. og Halldór var spil. Fylgir þeirri verið út úr þessu. Hvernig fokka okkur hérna? Spyrir bara
Mikael á sig material på. Ni med taka 6 kilo lager.
var 60. Ja, jag räknar 120. Ja. Síðasta umferð fyrir búið. Númer 15.6. Já, það er hún núna. Sem er 42. Númer 27, 47, 48.
22. Það er 54 pluss 20, 30, 23. Okay. Okay. 33. Ég ætla í bæja. Svipað sko. 47. Það ger aftur. 27. Stóð þau aðeins. Síðasta fór í 2. Í tjata. Það er búin hjá okkur. Við erum að fagna.
reynu. Hér bara þetta 77 yes og svona. Ekki sér. Svona átti það. Ég
Titta. Titta.
Vem byrja blóa. Hoe is het? Ég var að bjarga þér frá mér, ég veit að þú ert ekki að gera það. Íslandsmanni og
Það er samt bannað að mæla. Það var bara að maður. Það er ekki að taka þetta núna. Við erum ekki bara að gera aftur. Þá byrjar hann.
Hvað er það? Hérna. Já, 57 og hún heitir ekki 1,58 og hvað var það? 7. Þá getur ég ítt á þetta eða ekki?
27.
pluss 9.
Varsågod, varsågod.
6 svartir. Besta 5. Nei, 50. Nei, 59. Jú. Ég er best. Stundum 30.
50. Ég væri til í þetta. Hvað er gert? Er þið? Standur 1. Já.